dun sanak ambo nan di mano berado, baik pun di rantau, baik pun di kampung. Ko dalam channel Dendang Ayu Dewi Saluang Minang. Dek karena Ayu Dewi kini ndak tampil tapasu tali bule kaduanya. Nangka bahasa luang dolah madang. Kalau ilau orang nimbola madang-madang saja, tapi nama lo Pak Sijeh tukang saluang. Nangka Dendang kini ko epi malai. Jadi kini ko lagu ko bapasan ayah ka baki anak. De ayah kini lah barang suku. Yalah mari dun sanak gitu semu gitu dangakan. Ba pulo tali bule ka Dendang. Malam kini Bapa sanaya oi bake ayana nusa dilengan ayana nina kuai lain anak kandungan cibodangan ayah bakato sabananya dalam nenang ayat Isa niai anak ayah gadanggan kapam bimbing badan ko tua ayah de ina badun sana
larisa lamonangko kolai bana badin sana surang pun indah nan matanya jando iko badalah tua nyampang isu anak kolengan tabuang buru abadanangko nandi bau di dua bangani takana untuk uang badan diri kamala nasib dikaduan ayam matoda tua balina awak tua orang lah benci anak kok satu malengan itulah dusana itulah dalam saluang jodendang ayah bapasan kabeh anak untuk misu adoh pengajaran untuk kita bersama dia sekian dari kami dari tali budek aduh yeah.